sisikelela sikelela iAfrika maluphangiso yabo le ngane mase ngitholile uzongibangisa kuyona uzobhekana nenkulunkulu le ngane angifuneki ukuthi yazi ukuthini kuze naye ingithanda kumele ngivele ngidlise or kanjani lo mtshita walo lokho ngisakhuluma ngayo lo mtshita wabeqhamuka igazi uzothi ungazi yazwa bezala naye impela yabona impela yazi right man yona mthini manje ufunani intombi yami ufuna sixabane ayibe intombi yakho leyana ayibwendoda ngazongitshela amasimo intombi yakho kanjani wena mazodyakwa wena ibuthini ngempela yona ungangiyadaka intombi yami phela le ngithanda mina ngedwa wena ngeke uyithole noma isikanjani ndoda aqhubeke lokwenza lento yakhe yazini bese ngibuya la sobe singazili soxoxisana sobe sizoxabana sife hawe isuka ngeke ngikwajiswe kuwe mina uyiphenti lo mfana awulungile ngibiza ngedile ukuthi ndoda bese ngibuze libone idile hayi tsek man ukuthola hayi man ube inguqu yosisazi ilenja le awuzwe phela uzonya lo ngiyaphila wena hey imhlola le kwenze njani namhlaza ndiyavashela wena Sizikhulele. hayibo ukhulelwe hayibo hayi akuyona yami leyo ngane mhlawumbe leyo ngane yasihlala angithi wena wakhetha ukungilahla wajola nesihlalo Ayikho le nto yakho. ayikho-ke leyo nto ngiyakutshela mina nje manje leyo nto mhlawumbe kasihlalo leyo ntambo oyitshela isihlalo mina ngihlangani la Hayi angazi. mina ngikutshela kona kuleyo ngane akuyona yami futhi nje manje ngicela ungigumele ngingaze ngiwe lowo moya ngicina sengibebe isandla athi angiyifuni leyo ubafana ngangimthanda kwakuyiphutha kombolala oyo sasithandana usukubheda wena uma ukuthi eyami leyo ngane leso sisu sikhipho kungcono esikhiba lapho emva kwethoyilethi engeke izenzele leyo ngane wathatha intombi yakho imanje leyo ngane kwenze njani tosibele njani noma siyakhona into esiwenzele ngawo wena uthi uyenzelani into oyenzayo wendoda yabona into esenzekile ngenhlaba wena uthi uyenzelani into oyenzayo wendoda ungamtshela ukuthi uyenzelani into ngenzani nuwe wonke kwenzeni ingane yabantu ngokusihlaba nje ngohlwayo kwenze njani na wendoda sengikhathele kuwe manje kade ngakutshela ngathi uzokubanga amanda akho shit yeah unomhlaba nobabili ene iyangihlaba lesho bekumele ngilungise itafula yami ngihlaba kanje ngiyinhlelele noma kodaya asandi It's foreign. le ngane lena kade ngidla ikhulu yangu le ngane lena izofona yazi le ngane kumele ngiyibulale njengale ngiyibulele yazi kumele ngiyibulale njengale ngiyibulele yazi
Come. Yeah, ya tú sabes. Bheka le ngane yasekhaya neyidala yahamba alongitha kakhulu le ngane wazami kade ukhona la fuka sami esekhaya